Cek. Syalom ma di hita saluhutna. Saluhut parhalado HKBP Bonang Indah, pasahathon selamat ari Minggu ma di hamu amang inang, remaja, naposo bulung, na mandohoti ibadah parmingguon sadari on. Huria ni Tuhanta na hinaholongan, marsada ni roha ma hita muse sadari on, laho mamuji Tuhanta di Minggu papituhon dung Trinitatis, dohot topik Minggunta, gabe jolma na imbaru di bagasan Kristus. Antong, sian nasa roha dohot haporseaon, tapasangap ma Tuhan i, tapuji ma Ibana marhite na marende hita sian Buku Ende 565 ayat 1 sahat tu ayat 3, Las rohangku laho mamuji. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Parangehon hamu ma na tama di Tuhan i, marguru tu sandok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhitehite saluhut ulaon na denggan. Oloi hamu ma Jahowa marhitehite las ni roha. Ro be ma hamu tu jolona marhitehite olopolop. Haleluya. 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 Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha jala na bonar. Mauliate hudok hami, ala dipabinsar Ho tu hami barita na uli, na manondangi rohanami. Ai ala ni i umbahen hutanda hami do Ho dohot lomo ni roham. Di pangido rohanami, naeng mangulahon lomo ni roham hami saleleng di ngolu on. Jala naeng martua hami bahenonmu. Sai parbadiai ma rohanami marhite Tondim. Jala pargogoi ma hami mangorom hisap-hisap dohot manggotaphon roha portibi on. Sai palas ma rohanami mangoloi Ho, ala ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tatangihon ma patik ni Debata di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di patik parjolo sahat tu patik paopathon. Patik parjolo. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta, ndang jadi marangkup ahu bahenonmu Debatam. Patik paduahon. Ndang jadi ganaonmu jala ndang jadi sumanonmu. Manang aha na di banua ginjang dohot na di banua tonga, ro di na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tung gabe sisombaon manang sioloan. Patik patoluhon. Ndang jadi dohonon goar ni Debata ianggo so ture dalanna. Ai hona uhumna do sogot angka na marsineang di goarna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i, ari paradianan ni Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i. Manang anakmu pe, manang borum. Manang naposom lahilahi, manang naposom boruboru. Ro di pinahanmu, ro di pangisi ni huta ni halak pe, na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari paradiananna i, jala diparbadiai. Antong rap mangido gogo ma hita tu Tuhanta. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Jesus, dame rohami. Mudar ni Tuhan Jesus i, na muri dosami. Ias tutu hopanonni, sonang ma rohami. Sai porsea ma tu Jesus, Sipalua i. Molo pos roha di Jesus, dame rohami. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Ama ni Tuhannami Jesus Kristus. Ho do Debata pargogo na so hatudosan, sitompa nasa na adong, paruhum na tigor, na manguhumi jolma manisia. Na ro do hami tu jolom manopoti dosanami, angka na huula hami, marhite sian pangalaosionnami di patikmu. I ma marhite sian tubutubu ni rohanami na roa i, nang sian pangkataionnami na so ture. Ro di pangoloionnami di hisaphisap ni rohanami. Na tama situtu do hami hona uhum hami ala ni dosanami i. Alai na tarsolsol bagi do hami nuaeng ala ni i. Asi ma roham di hami, ale Debatanami, pardenggan basa jala parasi roha do Ho, ala ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Sai sesa ma dosanami saluhutna, jala suru ma Tondim Parbadia tu rohanami be. Asa tarbahen hami mangoloi Ho di bagasan hatigoran dohot habadiaon, gabe sahat hami tu hangoluan na so ra suda, na pinarbagam di angka na porsea di Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tatangihon ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di Parjamita 1 ayat 12 sahat tu 14. Laos tajaha ma marsingkat sorin di ayat 14, rap ma hita manjahasa. Parbinotoan ni jolma pe ndang hot. Ahu Parjamita i, bangkit raja na jolo gumomgom Israel di Jerusalem. Rap ma hita di ayat 14. Nunga huida saluhut jadijadian ni angka na tarjadi di hasiangan on, gabe ida ma saluhutna i na laho salpu do. Jala pangaheaheon di alogo sambing do i. I do sahatna. Martua ma angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta marhite koor sian Letare. Marende hita sian Buku Ende 690, ayat 1 dohot 4, Hibul Rohangku. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni dongan sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na nitubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinorsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu songon na manaek tu surgo, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hata i dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tatangihon ma jolo tingting ni hurianta. Huria na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Saonari tatangihon ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, i ma Minggu 3 Agustus 2025. Goar ni minggu. Goar ni minggunta sadari on i ma digoari Minggu Papituhon dung Trinitatis, dohot topik gabe jolma na imbaru di bagasan Kristus. Pelean khusus. Di ari sadari on, papungu pelean khusus do hita tu haporluan pembangunan HKBP Monang Indah, na dipasahat marhite amplop pelean khusus naung pinarade ni hurianta, jala dipasahat tu kotak pelean di tingki pelean paduahon. Pasahathon ulos. Di ari sadari on, di parmingguon arian pukul 10 WIB, dipatupa hurianta do acara pasahathon ulos gok umur 70 taon tu sada ruas ni hurianta, i ma Amang M. Sitanggang, Inang T. boru Pangaribuan, WIK Jerusalem. Pelantikan Panitia Pembangunan Gedung Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. Di ari sadari on, parmingguon arian dipatupa hurianta do pelantikan Panitia Pembangunan Gedung Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. Sinosohon ma tu sude panitia naung tarpillit asa mangarade. Bazar Panitia Pesta Gotilon. Di ari sadari on, 3 Agustus 2025, dung simpul parmingguon manogot pukul 7 WIB, dohot parmingguon arian pukul 10 WIB, Panitia Pesta Gotilon HKBP Bonang Indah patupahon bazar, laho manumpahi ulaon Pesta Gotilon HKBP Bonang Indah. Partangiangan WIK. Di ari Rabu, 6 Agustus 2025, masuk pukul 20 WIB, dipatupa hurianta ma partangiangan WIK, i ma: A. WIK Jerusalem, di bagas ni keluarga Amang H. Sitanggang, Inang Kabor Sihombing na maringanan, di Perumahan Dasana Indah, Blok SD 1, nomor 22 Bonang. B. Wik Nasaret, di bagas ni keluarga Amang M. Tobing, Inang Y. boru Tambunan na maringanan di Perumahan Dasana Indah, Blok UA 2, nomor 24 Bonang. C. Wik Efrata, huhut acara pangapulion. Di bagas ni keluarga Amang JMT Sinaga, Inang MI boru Samosir, na maringanan di Komplek Matahari, Blok C4, A42, Medang Lestari. Dipangido tu sude ruas ni hurianta, tarlumobi na adong di wikna B, asa ria mandohoti partangiangan i. Tona rapot pandita HKBP Distrik 21 Banten. Tona rapot pandita HKBP Distrik 21 Banten dijahahon di ujung ni tingting. Selamat ulang tahun. Parhalado rap dohot ruas ni hurianta pasahathon selamat panjang umur, gok las ni roha ma sude ruas ni hurianta na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe sian tanggal 28 Juli sahat tu 3 Agustus 2025. Hata ni Tuhanta sipioponta, i ma na tarsurat di Psalmen 63 ayat 8. Ai Ho do manjadi pangurupion di ahu, jala tarbahen ahu marolopolop di linggom ni angka habongmu. Angka goargoar na marulang tahun hatutubu dohot marulang tahun hot ripe, boi ma tajaha di file na naung dipasahat huria marhite WA di ganup wik. Saldo pembangunan per tanggal 1 Agustus 2025, i ma 17.461.768 rupiah. Saldo ni hurianta per tanggal 2 Agustus 2025 i ma 24.957.600 rupiah. Songon i ma tingting ni hurianta di bagasan minggu on, Debata ma na mamasumasu hita. Tona rapot pandita HKBP Distrik 21 Banten tahun 2025. Mandapothon na hinaholongan, sude ruas ni Huria Kristen Batak Protestan, HKBP Distrik 21 Banten, marhite pandita resort di ingananna be. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma mandongani hamu saluhutna. Amen. Mauliate ma tadok tu Debata, ala asi ni rohana na mandongani, jala mamasumasu huriana di ragam ni ulaonna be. Nunga mardalan rapot pandita HKBP Distrik 21 Banten, di ari Senin sahat tu Rabu, tanggal 28 sahat tu 30 Juli 2025, manomunomu rapot pandita hatopan, sipatupaon di ari 27 sahat tu 30 Oktober 2025 di Sipoholon, Tapanuli Utara. Dipatupa do rapot i, marojahan tu aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paopathon. Sinondangan ni hata ni Debata, naung ditotophon gabe tema rapot pandita HKBP taon 2025 i ma, na tinompa na imbaru, 2 Korintus 5 ayat 17. Dohot subtema, disuru do pandita ni HKBP manuhuk ulaon pastoral profetik, pasauthon haimbaruon di tongatonga ni huria dohot masyarakat, asa malua sian ihotihot ni korupsi, juji, narkoba, hagiot manggadis jolma, dohot hasesega ni na tinompa. Sude do pandita na marhobas di HKBP Distrik 21 Banten mandohoti rapot i toropna 54 peserta, sian 54 halak pandita, manang na 100%. Denggan do mardalan rapot i sian bonana sahat tu ujungna, di bagasan tondi parhahamaranggion, holong ni roha dohot hasadaon di bagasan Kristus Jesus. Dibuhai do rapot i marhite partangiangan, laho pataruhon ulaon i, asa di bagasan panuturion ni Tondi Parbadia, huhut margogo angka naposona patulus rapot i, jala dipaujung marhite ulaon na badia. Diparsirangguthon sude ruas ni rapot i do angka sihataan, marhite materi na pinasahat ni Praeses HKBP Distrik 21 Banten, Pendeta Sumihar Sinaga, M.Th., D.Min., marpardomuan tu teologi, agenda, poda, RPP dohot angka ruhut ngolu partondion ni huria i. Satolop do parrapot laho patulushon panghobasion na ombuk tu ruhut-ruhut ni HKBP, marojahan tu angka dokumen naung tinotophon ni rapot pandita. Dohot harentaon ni panghobasion di Distrik 21 Banten, hombar tu naung digurithon di buku Keseragaman Pelayanan ni HKBP, marpardomuan tu parmingguon nang na mardomu tu musik dohot ende, partangiangan, baju tohonan, pandidion, parguru manghatindanghon haporseaon, pabagashon, ulaon na badia, mananom na mate, nang agenda sikola minggu. Huhut pasahathon rekomendasi tu rapot pandita hatopan, asa dipatana angka na hurang dope di buku i. Tahalashon do haroro ni pimpinan HKBP Ompu Ephorus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, M.St., laho pasahathon parmahanion di tonga-tonga ni rapot i. Marhite-hite parmahanion i, tangkas do disosoi angka pandita ni HKBP laho paimbaru diri, pahinsathon hatauon mangulahon tohonanna. Tahamauliatehon do nang haroro ni ketua rapot pandita HKBP, i ma Pendeta Maulinus Siregar, M.Th., pasahathon barita taringot tu angka ragam ni panghobasion dohot parngoluon ni partohonan pandita. Laos mangarahon laho patoguon hasadaon di bagasan tondi parhahamaranggion na masitumpahan. Tahalashon do nang haradeon ni penceramah tema dohot subtema i, i ma amanta Pendeta Daniel Taruliasi Harahap, M.Th., na pamarahon rapot i. Marhite saluhut pambohalion i, lam marsitutu rapot i mamingkiri dohot mangalului dalan pahinsathon hatauon ni angka pandita manghobasi huriana di ragam ni angka parhosoron ni partingkian manuhuk ulaon pastoral profetik, pasauthon haimbaruon di tonga-tonga ni huria dohot masyarakat, asa malua sian ihot-ihot ni korupsi, juji, narkoba, hagiot manggadis jolma, dohot hasesegan i na tinompa. Suang songon i di na laho mangadopi transformasi teknologi dohot potensi parhusoran manang na disrupsi multidimensional dohot era digitalisasi na boi patubu pangunjunan di ngolu ni ruas ni huria nang angka parhaladona pe, isara ni pamangkeon ni media sosial, asa baliksa nian gabe pasu-pasu laho mangeahi haulion dohot hadengganon ni parngoluon, marhite na mamangke teknologi i, mamaritahon barita na uli, dohot mansagihon parbinotoan nang na marhadomuan tu ekonomi sian dalan na hombar tu haporseaon ni halak Kristen. Asa tau tu ulaon i, disoarahon do asa saur do angka pandita pahinsathon ngolu partondion dohot habisuhon, suang songon i manjamothon parange na tau tiruan. Diujungi do rapot i di bagasan partangiangan laho tumangiangkon panghobasion di sandok HKBP, di hatopan, di Distrik 21 Banten, resort, nang huria marsada-sada, asa margogo angka parhaladona patupahon panghobasion di tonga-tonga ni masyarakat na marragam. Manangiangkon sude ruas ni huria di angka ragam ni ulaon dohot parngoluanna be, asa tongtong diparorot jala ditumpahi Tuhan i. Manangiangkon bangso dohot negaranta, asa jumpa hamajuon dohot hademahon jala jongjong hatigoran tu sude rangkapna. Songon i ma pinasahat tona ni rapot pandita HKBP Distrik 21 Banten on tu sandok huria marsada-sada. Sai dipargogoi jala dipatau Debata ma huriana laho pasauthon tahina bahen sangap di goarna gabe pasu-pasu tu portibi on. Banten, 30 Juli 2025, tabe mardongan tangiang, Praeses HKBP Distrik 21 Banten, Pendeta Sumihar Sinaga, M.Th., D.Min., ditandatangani. Tapuji Tuhanta marhite koor sian Ina Debora, laos diuduti Kor Ama Sion. tapapungu pelean na dumenggan tu Tuhanta. Laos huhut marende sian Buku Ende 750 ayat 1 dohot udutna. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna be di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, naeng sahat ma hita di bagasan hata ni Debata na gabe ojahan ni parsaoranta di Minggu sadari on, di Minggu papituhon dung Trinitatis. Hata ni Debata ma na tarsurat di Kolosse bindu 3, mamungka sian ayat 5 sahat tu ayat 11. Tapaihutihut ma di bagas rohanta, amang inang, remaja naposo bulung, di buku Bibelta ganup. Molo tung adong pe hita na buka di Android, silakan, boleh, tapi hanya sebatas untuk membaca firman Tuhan. Songon on ma didok disi. Angka na di ginjang i do sijalahan. Antong bunu hamu ma ruasmuna angka na di tano on. Parmainanon, hahodaron, riting ni roha, hisaphisap na roa, ro di pangahution, i ma pardebataon na leban. Alani angka i do lalu rimas ni Debata. Diulahon hamu do angka i na jolo, tagan di bagasan i ngolumuna. Alai anggo nuaeng, bolongkon hamu ma saluhutna i, rimas, muruk, hajahaton, panginsahion, hata baraksi sian pamanganmuna. Unang ma masigabusan hamu. Ai nunga ditanggal hamu jolma na buruk i rap dohot angka parulaonna. Jala nunga disolukkon hamu na imbaru i, na pinaimbaru, asa tandaonna rupa ni na tumompa ibana. Ndang mardia imbar disi Gorik manang Jahudi, na marsunat manang na so marsunat, bangso na leban manang bangso na so maju dope, hatoban manang anak mata. Kristus i do tahe saluhutna, jala di bagasan saluhutna. I ma sahat ni turpuk i. Horas ma di hita saluhutna amang inang. Di bagasan tingki on di Minggu 3 Agustus. Jala ndang apala piga minggu nai sahat ma hita tu na mamestahon, i ma kemerdekaan na pinasahat ni Debata tu bangso Indonesia. Jala laos di bagasan bulan Agustus i do tong, huriana HKBP Bonang Indah on marlas ni roha, naung 33 taon huria on. Mandai ojak inganan on dipasahat Tuhanta tu hita di luat Bonang Indah, Tangerang, Banten. Sian i di hamu angka amang inang di saluhut pardalanan las ni roha di bangso, negara, masyarakat nang huria pe. Molo tapaihutihut tutu nangkin partording ni acara parmingguonta on, diarahon do saluhutna gabe sada topik na ingkon sipargumuluhononta. Didok ma tutu disi, gabe jolma na imbaru di bagasan Kristus. Ada apa? Aha do tutu na masa di tongatonga ni bangso, negara, huria, nang huria na metmet, i ma keluarga? Asa pola ingkon di bagasan sadari on didok diarahon do hita gabe jolma na imbaru di bagasan Kristus. Berarti adong jolma na lama. Adong jolma na buruk. Jala nuaeng diarahon do hita nuaeng tu jolma na imbaru. Siala ni i di hamu angka amang, di las ni rohanta di bangso negara huria. Nuaeng husungkun ma jo hita amang inang mambonai jamita on, renungan on. Dia do dihilala roham na tumabo di na mangolu on? Hubereng sagjolu on, las roha nunga marminggu rap dohot hita, Inang Nyonya Tambunan boru Rajagukguk. Inang, molo disungkun ho nuaeng marhite turpuk on, dia do dihilala roham na umtabo di ngolu on? Baen jo. Lonjo ma i jo, Joel. Asa tarbereng jo alus ni inanta on tu sandok portibi on. Alana live do hita, i do naeng dok. Ai molo so ibaen mic, ndang hea begean i. Baen ma jo inang. Dia do Inang Nyonya Tambunan boru Rajagukguk? Dia do dihilala roham na umtabo di portibi on? Na tabo i ma kesehatan dilehon Tuhan i tu hita, amang. Na tabo? Kesehatan. Kesehatan dilehon Tuhan i tu hita. Mauliate ma. I ma alus nasida. Jala i ma nuaeng dipangkilalahon. Pangkilalaanta pasti berragam-ragam do angka amang inang, ah, na tabo na mangolu on na mansari on do. Kan i do. Anggo na mangolu on di ahu amang pandita nami, amang sintua nami, boha dakdanak on bisa dia mencapai cita-citanya. Holan i do. Anggo di ahu di ngolungkon amang pandita nami, amang sintua nami, ama nami, ina nami, sintua na tumabo na mangolu on. Boha tutu Amanta na di jabu on, boi nian sewarna hami mamodai angka dakdanak on. Ai sipata nibela ro i Amanta on, sipata dipajingjing do angka na asing. Berbagai warna, berbagai suasana hati yang kita inginkan, na tahilala nuaeng di tonga-tonga ni pardalan ni ngolunta on. Sada do naeng sidohonon nangkin sian angka na tapandok i di angka amang inang dohot na di bagas rohanta ganup. Na naeng hatanta di bagasan ngolu on, molo tapahombar tu bagasan jamita on, na tumabo na mangolu on i ma molo adong perubahan. Setuju do hamu disi? Ba songon na otik. Boha? Tabo dirasa hamu adong perubahan punguan ama, punguan Letare? Punguan Letare? Ah, nga gabe pintor muncul muse kan perubahan aha bang pandita nami. Kan begitu juga. Perubahan aha do? Ah, perubahan aha do tutu? Sungkun-sungkun na sangat luar biasa do tutu. Adong haimbaruon. Iya, adong transformasi. Na boi sahat tu bagasan tingki on, tutu ndang apala di babangkit huria on adong panitia tahun transformasi. Molo di angka huria na asing holan dilantik, tor adong do panitia ni i. Anggo hita ndang adong pola. Holan panitia na somal i do, panitia pesta gotilon, Natal, Tahun Baru. Annon panitia ni pembangunan gedung sekolah minggu. Ya. Tontu adong dohononta di hamu angka amang inang, mauliate ma nangkin di punguan Letare, tu angka koor na marsoara nangkin tutu. Perubahan aha? Alani i ndang sepakat dope hita, ndang adong nangkin di bagasan pikiranta. Adong sada fokus perubahan. Berarti marragam dope perubahan on ternyata. Nuaeng hulahon ma tu Letare. Perubahan aha na niingot hamuna? Perubahan aha, Inang Nyonya, Inang boru Sihotang? Perubahan lebih baik. Tung angka punguan ama, perubahan dia ma? Perubahan yang lebih baik. Alai na rohangku, boasa nangkin di Diuji donganta mandok, perubahan aha, amang pandita nami? Ternyata dalam pikiran kita ini lebih banyak pikiran yang masih beraneka ragam, ndang apala adong dope na positif. Nung pe nangkin diulakhon, marpikir ma, aha dohononku tutu? Perubahan yang lebih baik, perubahan yang lebih baik, perubahan yang lebih baik, perubahan yang lebih baik. Hira so adong nangkin mungkap perubahan yang tidak baik, amang pandita nami. Maila hita mandokkon i. So tung impunten pandita on au, so tung impunten dongan au. Ho pe sada. Perubahan. Nga pasti perubahan na lebih baik. Ndang mungkin perubahan na hurang denggan. Di situ. Secara ilmu jiwa namanya. Molo adong tutu perubahan, i do na mansai sodap, i do mansai tabo di na mangolu on, amang inang, molo adong perubahan, adong haimbaruon. Jala i do hukum hidup. I do umbahen didok John F. Kennedy di hamu angka amang inang mandok, "Change is law of life." Perubahan adalah hukum kehidupan. Di sude sandok do i angka amang inang, ndang holan jolmana, portibi on pe sandok berubah do. Tahilala do angka amang inang i. Holan sahat hita tu COVID-19, berubah do hita? Berubah. Patu do hita, adong na patu. Adong do na terborhat. Ndang na laso patu manang dia, alai ma songon i ma pardalanan ni ngoluna. Adong nangkin na berubah di hamu angka amang inang, sampe rupani didok new life. Adong kehidupan yang baru. Tajaga jarak, pakai masker, dohot angka na asing, sudah berubah. Tatanan kehidupan kita berubah. Asa dohononta di sude sandok do i di hamu angka amang, ndang holan di hajolmaon. Alai portibi on pe sude berubah. Alani molo portibi on berubah, jolma tidak berubah, itu juga bahaya angka amang inang. Bahaya do i. Holan jolma berubah, dunia tidak berubah, itu juga tidak akan mungkin. Alai bagasan ni portibi do jolma. Jolma i pe di bagasan portibi do. Karena setiap perubahan itu adalah perubahan yang dimulai dari diri sendiri. Kemudian itu hata alani, molo dung dihatai perubahan, molo dung dihatai perubahan, unang jolo halak pabereng-bereng. I do dohononna. Unang jo halak pabereng-bereng, alai dirim ma jolo bereng. I do dohononna di hamu angka amang, lapo jotjot do hita taringot tu na mangkatai perubahan on, sai tor halak do tapabereng-bereng. Ndang jolo hita marsorminan tu dirinta sandiri. Apakah dalam diri saya ini ada yang berubah atau tidak? Apakah perubahan itu sendiri? Bereng hamu ma angka amang inang. Perubahan itu adalah secara alami di dalam ni ngolunta siganup ari. Mulai dakdanak, mulai teenager, bajar-bajar, remaja, naposo bulung, sahat tu na matua di hamu angka amang. Sai adong do angka perubahan i. I do tutu? Nah, bereng hamu mulai sorang jo dakdanak. Umur sadari, dua ari, tolu ari, opat ari. Adong do na berubah? Adong. Adong do na berubah di hamu angka amang inang. Adong angka perubahan, unang di na magodang, di angka na metmet pe, mansai tangkas do adong angka perubahan i. Sadihari tabereng dakdanak i bertumbuh, hatop rupani i, jadi panotnoti ho amang inang, ianakkonmi, sadihari bertumbuh imana, be songon na sompong on timbo, balga, baltuk do angka na asing, inna hita do kan? Sadihari do bertumbuh di hamu angka amang, ndang tabereng i. Alai dibahen Debata do pertumbuhan i, dakdanak i, tingki mangangkat, tingki modom, tingki hehe, dohot angka na asing, disi ndang bereng ho, alai disi do pertumbuhan i, adong angka na berubah. Songon si Jubel nami rupani di jabu, tingki ro songon imana, tingki huingot di Cirebon imana, ndang tuk simanjujak na i, patna i dope maraha tagading i. Sahat dison tingki ni diingot dope daerah, dakdanak do, dakdanak imana, dung sahat dison, beh, metro balga bayo. Sadihari do balga inna roha. Nah. Ndang tarbereng-bereng di hamu angka, alai na pasti adong perubahan mengarah kepada pertumbuhan. Pertumbuhan yang bagaimana? Tentu pertumbuhan yang lebih naik, pertumbuhan yang luar biasa. Perubahan pasti dengan proses yang panjang, amang inang. Ndang tompu-tompu. Molo songon di huta nami di Porsea, songon na burju ibana inna te. Bah, songon na burju ibana te. Lam ringgas ibana marminggu inna. Las hebat do bah. Dung masuk ibana tu punguan ina, godang angka na berubah. Dung masuk ibana tu punguan ama, lam ringgas bah. Aha ma nuaeng ula ni ate inna. Anggo di halak Toba, tor hatop do jawaban ni i, aha i do? Na pasuaksuakkon na marroha inna. Tor idokkon ma na sada-sada i, ah, na laho mungkin na laho. Na laho mintor na marroha saportibi on inna. Artina bengkel do ibana mandokkon i alai. Ala adong angka perubahan i, tor hatop do alus ni i, naeng mate na marroha i ninna. Dipalampot ma saotik, na pasuaksuakkon na marroha i ninna. Ala tompu-tompu, alani i do perubahan i punya proses, ndang tompu-tompu. Ndang tompu-tompu angka amang inang. Nger-nger do tong perubahan i. Dihilala hamu nuaeng di tonga-tonga ni hurianta on, nger-nger do manang doras angka perubahan-perubahan na dibereng simalolongta. Boi do nger-nger. Jala ingkon i do. Jala tanikmati do i, nger-nger, nger-nger, nger-nger. Oh iya, lama-lama, lama-lama tanikmati ma. Nger-nger do angka perubahan i angka amang inang. Ai songon na so berubah bohim, bolon na halak rupani di hamu angka amang inang. Sai hira songon i do na jolo sahat tu sadari on, inna donganta i rupani tu hita, bah, mauliate ma, bah. Molo songon i do hape. Anggo bohi ndang pola beha i. Alai tung so berubah pe rupani bohim, boleh didok pe rupani i sama, nggak masalah. Alai na gabe, na lebih parah di hamu angka amang, molo so berubah do pangalahonta sian na hinan sahat tu sadari on. Anggo rupa i boi do, alai pangalaho i baru berubah do manang ndang. On do na umposa di hamu angka amang inang. Ai adong do pangalaho i angka amang inang boanon mate. Ingkon ingotonta do i. So tung gabe rupani stres mamingkiri angka pangalaho ni dongan sabagasmu, ianakhonmu, sahabatmu. Adong do pangalaho, adong do angka amang inang pangalaho diboan mate. Ya. Ai boha ma puang siturusi? Ai boha puang? Ninna. Songon na muba ibana ninna. Ai toe ma, tangiangkon ma. Nga boan na mate ninna. I do, molo tung songon na giot be pangkilalaanta, boi do songon i. Ai na ualu marga Sitorus i ba. Ai boha roha? Songon na muba. Ai toe ma, tangiangkon ma. Songon i ma ra sahat tu ujungna i. Disi do. Naeng dohononta di hamu angka amang inang, tasadari jo boha do situasi na berkembang. Songon dia do berengonta di dalam segala keadaan pardalanan ni ngolunta on. Boha, HKBP Bonang Indah on berubah do? Bangun itu terkatup tahu lu si jo. Boha, berubah do? Iya, amen. Nang dohononku ndang terkatup-katup jo, alai tarenungkon do berubah do tutu. Ala disungkun do HKBP Bonang Indah. Alai coba do, berubah do dirim? Iya. Puji Tuhan, molo tadok rupani, pintor hatop. Berarti saya meyakini diri saya, ya, yes, saya berubah Tuhan. Walaupun itu mungkin proses nger-nger angka amang inang, alana molo tompu-tompu pe annon boha dohonon ni dongan. Beh, anggo harana pasuksukon nama. Songon na asing do liat ni bayo ninna. Iya, nger-nger do. Ate. Berubah do parsaoranmu? Berubah. Berubah do ho nung masuk ho tu punguan Debora? Puji Tuhan. Berubah do ho nung masuk angka amanta on tu punguan ama? Berubah. Berubah do angka amanta inanta on nung masuk tu punguan Letare? Berubah. Letare on tor hatop didok berubah tor sudena, apalagi tor ama nangkin mangalusi hubereng. Mauliate ma. Iya. Las roha na di ari Minggu i. Ini juga satu perubahan. Alai tabereng ma, ningku tu panditanta Tobing. Ai boha do bang. Songon dia do keadaan di huria, songon dia do na pasabolung on, ah, tenang ma ho. Kan na burju do sude on. Na memang ma, dia ma so apa, balelengku ho ro do bah. Nah, ia ma tingting. Baru ma. Dison ma hami na bodari dohot angka remaja naposo, remajanta. Ya, disan ma angka naposo bulungta, hubereng, huserbeng tutu san, oh, puji Tuhan, ro do nasida hape. Baru minggu depan, amang pandita nami, ro do inna, bang. Alai ada laon konser i mungkin berpengaruh, konser Taru Bintang na di, oh iya, iya. Tabereng ma da, tangiangkon ma. Ai songon i do sipata da bah. Molo na imbaru tus pandita na ro, semangat, semangat dope, ho pe semangat ma ho. Nah, semangat ma ho. Pokokna tagas ma. Ai satongkin do hita di Bonang Indah on. So tung irumpu roham sampe saur matua, alani kita dorong, kita layani dengan sebaik-baiknya, manang songon dia pe annon, bereng ma. Pertemuan ketiga, keempat, hot dope na 15 halak i, pamanat ma. Ningku. Iya, bang. Tabaen pe annon na undenggan. Iya. Nah, biasa di, bereng ma annon. Songon dia ma ujungna. Nah. Manang baenonta ketentuan, molo 20 halak do na setia, jangan sekali-sekali masuk memestahon pesta Natal, pintor ro rupani maranggotan annon sampe 40 halak. Ai pe aturan do i. Unang la Natal tor marbulu ba sude angka imana. Nah, i pe tarmanawar dope, manang angka naposo bulung ndang boi tor hatop-hatop, top-top ningku. Ya. Tabereng disi hamu angka amang inang, ada yang berubah. Las rohanta. Jala hita pe nuaeng di hamu angka amang inang, tasosoi ma tutu angka ianakhonta i. Sekali per hari Kamis tetap, sekali Debora tetap, sekali naposo bulung. Daong antong bah. Molo per hari Kamis on, Jessica, Debora, Letare, Punguan Ama, torus nama imana isi menikmati sahat ro di, ai ito semate-mate do hita on. Sahat ro di ujungna hita, inna hita ma jo. I do kan? Alai naposo bulung, ya tidak mungkin. Alani i do gelombangna angka amang, adong ma on na kuliah, adong ma on na marhasohotan, tatangiangkon ma molo nunga marhasohotan, naung ianakhonna, masuk ma on tu Punguan Ama na lobi ummuda, kantate. Nung lam matua imana, masuk ma tu Punguan Ama Sion. Nung selesai imana Sion, nung i tu lansia. Nung tu lansia, i do. Alo morani angka amang karomati aroa. Alai memang ujungna sahat tusi do. Alani di hamu angka amang inang, aha na didokkon parjamita nangkin? Ahu bereng do bah. Ya kan? Di parjamita nangkin, ai hubereng. Nga hulalui sude. Parbinotoan pe selesai do. Arta pe selesai do. I nangkin didok kan. Nunga huida saluhut jadi-jadian angka na terjadi di hasiangan on. Gabe ida ma, saluhut na i laho salpu do, gabe pangahion di alogo sambing do. Jadi posisi on amang Sitanggang, tarsongon posisi nuaeng ma nangkin di epistel i. Ibereng imana ma sude. Mungkin nunga pas 70 taon ra umurna, tarsongon i ma i. Ibereng imana ma sude. Las sude do hape selesai portibi on. Arta pe selesai. Parbinotoan pe selesai. Bah, ai boana ma hape. Ala selesai do sude. Ndang ulaonta be, mangula do tong. Ulaonta do. Ndang ala gabe selesai sude, ba gabe ndang adong be siputihanta, tetap. I do nangkin di buku Parjamita i. So tung do umur martamba, tapi karakter perilaku ndang berubah. Ini yang menjadi renungan bagi kita amang inang. Sungkun-sungkun. Dihaporseai ho do Debata, na Debata mambaen ho gabe ruas ni hagabe bonang indah? Ia. Haporseaonmu do i. Alani i unang mura-mura muncat. Molo tahaporseai do hita gabe ruas ni HKBP Bonang Indah on dijadihon Debata, ditempathon ho dison, nikmati. Songon dia pe i, molo dihaporseai ho do Debata na mambaen ho gabe ruas di HKBP Bonang Indah on. Dihaporseai ho do Debata manempathon ho di punguan i na Debora? I do. Dihaporseai ho do na ditempathon Debata ho di punguan Ama Sion, Ama Kantate, Letare, Meri Choir dohot angka na asing i? Ingkon dohononta do dihaporseai do Tuhan. Antong, disi ma ho semakin bertumbuh hombar tu haporseaonmu. I do dohononna. Semakin bertumbuh ma ho disi di hamu angka amang. I do umbaen na markori pe, molo tabereng nuaeng on gabe jolma na imbaru so. Na markori pe angka amang inang masitumpahan do. Masitumpahan do. Jadi so tung dear rohamu nangkin korletar i, molo tung pe manang dia pe parsilatmi nangkin, gabe dohot hamu markoor. Kan i do? Ndang isi hamu sasintongna. Alai songon i ma situasi i, unduk hamuna tu na didokkon ni paragenda. Ndang didok hamu, molo solo, ndang markoor hami, pokokna annon do, ninna hamu, baru kan selesai do. Alai masih mabereng ma satongkin mambaca situasi, oh ya, markoor ma. Aha naung berengonta, simasitumpahan. Ndang masipailaan. Ndang gabe rupani, baru boru panggabean on. Ai na godang goar dipikir on. Na, sigabe isi hami. Ndang isi be hami be. Ai kan ngadang be. Ai ma nangkin rabot pandita, amang. Tung mansai godang do disi. Ndang adong na boi istirahat selama 2 malam 3 hari. Sude ma isi dirangrangi. Jala memang i nanti melalui sermon. Godang do annon angka na berubah. Dipaulak HKBP on tu tondina. Songon dia do di partangiangan, songon dia do hami pandita pe, songon dia do mamangke baju tohonan, songon dia do warnana, songon dia do tangiang peleanta, songon dia do katekisasi sidi, semua sudah diaturkan. Ala bia, naeng dohononta, husungkun ma jo hita, berubah do HKBP? Berubah do pandita di HKBP? Berubah do sintua di HKBP? Tabereng ma, tasungkun ma jo dirinta. I do dohononta. Supaya kita bersama-sama, songon nangkin hutorushon ma, songon dia do nang parendeonta i, adong do pengalaman songon on, amang inang. Molo jago na di lambungki marende, boi do jago au. Kencang. Wah. Alai holan so tabo marende di lambungki, age amang, boha nama on. Olo tarontohon. Olo tarontohon. Age, songon dia nama on. Ujungna gabe lepe, gabe so alangki be, gabe sai songon na so tabo ma. Ndang gabe fokus be au mempertahanhon na huboto. I do asa gortabi angka amang inang, na masitumpahan do i, gabe sodak ma. Gabe sodak ma. Naeng dohonon disi hamu angka amang inang, molo adong na binotom, hombar tu pertumbuhan ni haporseaonmu, togu ma na di lambungmi. Unang dondoni. Ya. Pamerengmi do na hansit. Ndang marhata-hata ibana, alai pamerengmi do. Ninna, hansit do i. Ndang mangkatai ibana. I do naeng dohonon di hamu angka amang inang, antong na naeng dohonon harus saling menguatkan dalam segala hal. Amin. I do. Molo songon i, tabo do na marhuria on? Tabo. Tabo do. Molo saling menguatkan dalam segala hal. Ala tongon topik di minggunta on, didok nangkin, gabe jolma na imbaru di bagasan Kristus. Ya, adong kaitanna tutu tu tahun transformasi na adong dison. Ate, sai unang mulak-ulak rupani. Ala adong hita mandok kan, ini pajangan doang ini. Kerjaan parhalado ini apa aja, cuman masalah spanduk-spanduk doang ini muse kan. Nah. Ndang pola dia i, kritik na membangun do i. Asa tutu parhalado pe koreksi diri. Ai do tong, nang gabe stres iba parhalado. I do tutu halado tahe. Molo spanduk on tutu, aha do na huula hami. Ai itu juga, unang tertalo. Nah, alana ndang alonta i, donganta do tong i. Ruas ni huria on do tong i. Iya. Tema ni HKBP, Roma 12 ayat 2, na tabereng disi. Muba, adong na berubah. Anggo tema on di hamu angka amang inang, marapi purun do sasintongna. Anggo HKBP luar biasa na mambaen tema. Ya. Asa terenungkan bersama. Perenungan bersama kita mau berubah. Lalu merubah orang lain. Tidak ada perubahan apa-apa, angka amang inang. Kita mau berubah, lalu merubah orang lain, kan tidak akan ada yang berubah, angka amang, di luar sana. Kalau itu tidak kita mulai dari diri sendiri. Ya. Tidak akan ada perubahan diri orang lain kalau saya tidak mampu merubah diri saya sendiri, angka amang inang. Alani boha ma kontrolna? On ma. Aha do kontrolna baenonta, angka amang? Saya harus berubah seturut kehendak Allah. Maka rotasi yang merubah saya harus merubah kepada kehidupan ini. Kerubahan yang lebih baik, nangkin songon na tadok di hamu angka amang inang. Bagaimana saya mau dikendalikan oleh Allah dalam kehidupan saya sehari-hari. Jadi molo dikendalihon Tuhan i roha, pikiran dohot tondingku, ke arah mana juga rotasinya, pasti do luar biasa, angka amang inang. Songon na mardongan saripe on do i. Kalau saya memang, misalnya, saya adalah suami yang terbaik, yang tolok kontrolnya, amang inang, adalah firman Tuhan. Tu ise pe au disandingkan, tu ise pe au dipatongon, saya pasti menjadi berkat. Amin. I do. Alani i angka amang inang, molo tung adong dibereng ho angka kelemahan ni dongan saripem i, ala berkiblat tu firman Tuhan do, ndang gabe kelemahanna i bereng-berengonmu. Alai gabe diantusi ho ma memahami ngoluna. Oh, songon i do hape imana. Ai kan dongan tubu, ndang na gabe dongan tubu, dongan buan tubumi. Ndang ibereng ho i masa kanak-kanakna, remaja, bandal do manang ndang, narkoba do tingki manang ndang, ndang iboto i. Alai sudut pandangmi mamereng imana, oh, songon i do hape on. Pargogo ma tu ham mangkaholongi na si saotik on. Molo tung saotik pe di bagas roham. Ala ndang, ala jengkel roham kan. Na boha ma, nuaeng na boanon mate na i on nama, ai songon hape berubah hubereng on. Ninna inang rupani, ama i pe songon i do, tu hamu angka inanami. So tung holan ama ni rohamuna, hamu pe songon i do angka ama on mamereng hamu. Ai na boha do nuaeng on. Nunga adong handphone di toru on marjuta-juta muse, ba holan i panotnoti on. Mangan pe so mangan iba dibaen. Mangan lompa pe daong. Menjadi kejahatan juga angka amang inang. Ya. Alani i do orang yang mau dikendalikan oleh Allah. Kepada apa Tuhan mau, i do arah perubahan na naeng taadu angka amang inang. Alani i do molo digoari HKBP tahun transformasi, maka semua elemen di HKBP sudah harus berubah dalam segala hal. Ndang holan panditana. Ndang boi. Dohot do ruasna, sude elemen angka amang inang. Asa boha, asa tangkas hita mangadu angka siaduon i. Do? Angka tangkas hita mangadu siaduon i. Satu pertanyaan yang reflektif angka amang inang. Dohononta ma, Tuhan, apakah kami sudah berjalan seturut dengan kehendak-Mu atau tidak? Dohononta jala dison do naeng ajagon ni hata ni Debata tu hita angka amang, songon tema ni minggu on gabe jolma na imbaru, ingkon sude do hita mandok Tuhan, nunga mandalan hami saluhut ruas ni HKBP Bonang Indah on. Panditana, sintuana, tu lomo ni roham manang ndang. Dohononta ma Tuhan, jangan-jangan kami masih dikendalikan hawa nafsu. Jangan-jangan kami yang hadir di dalam gereja ini hanya keinginan dan apa yang dapat kami katakan, yang kami inginkan, hanya itu yang kami lakonin. Ba anggo songon i do ndang nyambung. Aha siaduonta? Lantikonta ma panitia pembangunan. Ya. Aha naeng dohononna disi? Boi do hita nuaeng terbelanga, wah, 2-3 M. Ba i do da. Ialahina ma generasi ni hurianta HKBP Bonang Indah on sikola minggu. Nantoari, disi do parartaon do angka dongan calon sintua. Na tor dibereng do keadaan ni gedung B na tatuhor ni parpudi on. Nunga bungkulanna i nga rosak. Ala nunga tingkina bawaan ni developer na lama. Tor dihatopi ma i, asa boi pangkon sikola minggu boi sonari. Anggo i naeng rumpakianna ma sude. Painte dirumpakhon annon di, alai dipauli. Aha naeng dohononta di angka amang inang? Sebagai orang percaya, ndang boi hita sarombang dohot portibi on. Jala ingkon dukungonta, ingkon tangiangkononta do. Didok Amanta Sagala do tingki i, adong do agak na sedikit beda dengan kepanitiaan, adong do didok nasida pertama i, poda. Wah, hebat ini Pak Nante ini, apa poda ya? Perlu dana. I do tong. Aha pe na nihata porlu do dana. Alai didok nasida porlu do tangiang. Sempat dibuat di SK itu ada tim doa. Alai nunga dipasahat tim doa i, ndang, sude do hita sipartangiang, inna. Oh iya, ini mantap. Alana boi ma annon tangiang i, boi ma annon sada dua tolu halak mambaen tim doa, boi do gabe partuktuhan. Tabereng ma pardalanan na martangiang i. Bah, ibaen tim doa di partangiangan. Tim doa di pembangunan. Dung i, tor hatop boi hita mamilangi kan? Tabereng ma angka data. Tim doa inna. Pila taon niba i on pe so dilean. Ia halu tangiang i on. Baru gogoanna pe, sapeser pe ndang dilean. Alai hata ni on. Godang. Naung tingkos on. Tor hatop boi hita menilai. Makana nunga gabe partuktuhan. Apa adanya aja, biasa saja. Sude hita manea, i do kan? Ndang dohonon ni Amanta Sagala do, kan ala ni au do ketua. Ndang dohononna be. Dan ini yang pernah kita jumpai di HKBP, metmet dope iba sian tohonan. Ada masa perenungan. Ate. Ro do tahe amang Hutapea dison? Ro do amang ketua? Minggu pagi ra. Sempat do berenung nasida, aduh, bagaimana ini Tuhan? Ada waktu perenungan satu minggu lebih kurang. Laho ma hami panitia tusi, parhalado, mangelek boha do hasil perenungan i. Secara positif amang inang, beliau ikut menjadi kepanitiaan. Alai didok ibana do amang, dohot do manangiangkon, dohot do di pendanaan i. Alai unang ma jo au manean. Alani angka partingkian na songon. Ia. Jala ingkon positif do hita mamereng angka amang inang. Jadi pos ma roha ni amang Sagara dohot angka dongan na naeng sipapangkiton annon gabe panitia, na pinaborhat ni tangiang do damang. Amin. I do. Molo nunga dipaborhat ni tangiang, boha do angka amang inang? Tabo do, sai mas do pangkilalanta? Aman do? Aman do amang Marpaung? I do. Ndang na ata si amang goar ni amang on. Aman do. Molo na pinaborhat ni tangiang, tabereng angka amang inang, sude hita na ro nuaeng dison, ndang adong ra hita angka na tua-tua dison, sorang dison be hita. Na nipaborhat ni tangiang. Alani angka amang, bagaimana kita mengikuti zaman ini tanpa harus terjebak? Bagaimana kita mengikuti zaman ini dalam kendali Allah? Bagaimana kita mengikuti zaman ini dengan kualitas yang baik dari hari ke hari? Naposo bulung. Firman ini juga menyapa anak-anak kami remaja naposo bulung. Bagaimana saudara untuk mengikuti zaman ini tanpa harus terjebak? Bagaimana saudara mengikuti zaman ini tanpa harus bahwa kualitas hidupmu berubah? Alai semakin hari semakin luar biasa. Apakah kita semakin seturut dengan kehendak Allah atau tidak? Orang percaya harus tampil beda angka amang inang. Jala i do nangkin di bagasan turpuk on, boasa tajaha di hamu angka amang inang. Asa didok alani angka i do lalu rimas ni Debata. Dilehon hamu do angka i najolo tagan di bagasan i ngolumuna. Di bagasan i ngolumuna dohononna, i ma nangkin na nigoaranna di bagasan tingki on, adong angka panginsahion, adong rimas, adong muruk, adong hajahaton, adong hata baraksi sian pamanganmuna. Jadi hita pe hati-hati angka amang inang. Masalah status ini juga yang mau disampaikan di sini. Nga jeges tong angka status songon i, status ni ina. Boi do lebih hebat tong status ni ama. Ini hati-hati juga kita di media sosial ini. Unang gabe dinilai halak kita yang tetap masih dalam perubahan yang tidak di dalam Tuhan. Ini masalah kualitas do angka amang inang. Ndang boi patuduhon kualitas ni ngolu na dumenggan anggo so humulai sian diringku. Ya. Ndang boi ahu patuduhon kualitas ni ngolu na dumenggan anggo sian arta dohot sian jabatan dohot angka na asing, ndang boi patuduhononku i. Alai, saya dapat menunjukkan kualitas diri yang berbeda hanya karena Kristus yang ada dalam diri saya. Amin. Tabereng ma hamu. Tabereng ma jo angka amang inang na di lambungta i. Ya. Boha? Boi do berengonmu di donganmi na dumenggan? Bereng jo amang Sitanggang, inang boru Pangaribuan i. Boha do? Adong do denggan i, anggo dibereng ho na denggan sian boru Pangaribuan on? Memang. Godang do kan? Inang boru Pangaribuan, bereng jo amang Sitanggang i. Ya. Saleleng mardongan saripe hamu, dia do godangan i bereng ho, na roa na denggan? Nga mulai pusing kan? Nga mulai diboto manang aha keputusanna. Na denggan do manang roa? Na denggan. Jala ingkon i do angka amang inang. Molo tabereng angka donganta, dibereng na di lambungna i, bereng ma, pasti adong do na denggan sian i. Unang na roana i bereng. Molo holan na roana i dibereng ho, nga be. Manang dia be rupani angka amang inang, molo naung somal ho mandokkon na roa i, ai memang pangalahonmu na roa. Molo sai torus do hita mamereng na roa i. Ini menjadi koreksi bagi kita angka amang inang. Mulai saonari naeng dohonon i so bertobat ma. Ise? Sude hita. Sude, unang be adong pingkiran na roa dison. Unang adong be. Unang didok halak sikotor otak hita. Asa boha, santabi ma di hita, adong do pangalaho ni jolma songon on. Ia, mik on pe nga gabe roa. Adong do pangalaho ni jolma songon on, angka amang inang, holan na mangkritik ulaonna. Holan na mangkritik, aha pe diula donganna, sala sude. Ia. Tu gareja pe adong do na songon on ro. Holan dibereng rupani partingting i. Itu so tingkos do hara tingting i, naha do dipingkiri ia ninna. Ndang rupani, age Tuhan, naha do dipingkiri amanta Tolhas Simamora on. Nah, anggo salah sapna songon i nama, alai masalah, songon i kan? Kan i do nai? Nah. Artina na hot ingkon saling mendukung, unang gabe tertatihai. On do singkat ma barang, on do angka dosanta, angka amang. Ate, ngoni luar biasa i de. Coba jo hamu jo tusi, anggo so hitir-hitir. Disi ma, alani ingkon tangiangkononta. Artina unang tatihai, alai boha dung berengonta, angka amang inang. Angka situasi, kondisi nangkin i, ingkon ambolongkononta di sian pingkiranta on. I do umbahen didok di 2 Korintus 10 ayat 5b, didok songon on, angka amang. Kami menawan segala pikiran dan menaklukkannya kepada Kristus. Tawan ma. Ya, taklukkan ma pikiranmi, angka amang inang, tu dia, tu Kristus. Boha? Boi do songon i? Boi. Aman do huria molo songon i? Aman. Ndang sempat adong masihataan. Ndang sempat adong masitihaan. Ha? Na parpudi ma, angka amang inang, jaga ma parsaoranmu. Ya. Jaga ma parsaoranmu, i do didok di Efesus 4 ayat 3, dan berusahalah memelihara kesatuan roh oleh ikatan damai sejahtera. Sada do ulaonmu, angka amang inang, molo ro ho tu punguan ama, molo ro ho tu punguan ina, molo ro ho tu punguan kategorial, ke punguan WIK, sada do tujuanmu, menawarkan damai sejahtera. Amin. I do. Ndang adong na asing. I do molo ro hita rupani, kita akan menawarkan damai sejahtera. Ndang sempat be hita masihata-hataan. Ndang sempat be hita menilai yang tidak baik. Karena apa? Saya sendiri juga tidak baik. Masa saya harus menilai orang? Saya juga tidak beres. Alani do molo nunga tabolongkon i, maka kita akan aman di dalam perjalanan kehidupan karena kita menawarkan damai. Sada do ulaonmu, angka amang inang. Sada do punguanmu, angka ina. Menawarkan damai sejahtera, karena persekutuanmu adalah persekutuan yang dikuatkan oleh Roh Allah. Amin. I do. On nunga dibaen ari Kamis, PA. Par ari Kamis i be so ro. Lo ancit rohamu. Sampai dia kamu bertobat. Berengon do tama-tama berengon hamu. Di parsaoran marselfie. Alai nunga adong angka pertemuan, songon i ma hamu. Ibaen do ari Kamis. Alai ari Kamis pe ndang ro punguan par ari Kamis, na ari Kamis i jadwalna. Perubahan aha ma i? Habibie manang pinda nama. Lalu pinda ho pandita nami. Inda muse mate. Hona di bagas roham, hona. Taon isi. Itu na kono. Kapan kita mau berubah? Tahatai nangkin diri pe ndang boi berubah. I do tong. Hatai hamu Pandita Sitorus sian i. I do tong. Olo, pandita nami. I do. I do na mantap, Sep. I do, Sep. Ia, aha pola sai pola marmihim-mihim isi. Debora pe songon i do. Pinsan boi sai mimbar on pinasahat ate. I do. I do perubahan i angka amang inang. Ai ndang pinabereng-bereng i, ai anggo parsaoran hebat do, marselfie do hamu. Alai ketika ada sesuatu momen, ndang mardomu. Ai aha do angka begu aha do naeng songgop tu halak on na roha do. Perubahan do i, daong. Tetapi ngernger ma. Ada yang harus dibenahi, benahi. Debora juga tetap rohamu angka amang, angka inang ate. Masitogu-toguan. Jala i do, masitogu-toguan. Dohot angka punguan ama pe songon i na rohangku. Ate. Punguan Ama. Las dison ma ra solontononton, molo didokkon solontononton te. Ro nangkin amang Ompu Kembar tu parhobasan. Au pe, bah, songon na ro na malok hamu lae on na mara tu pandita na rohangku. Santabi amang pandita nami ninna. Ia hamu naeng, aha ma Tuhan naeng na pasahat ni ketua seksi Ama on. Jadi nunga adong tarpapungu amang sian punguan seksi Ama. Sekitar 20 juta laho manumpahi kendaraan ni panditanta Tobing. Jadi boha, on da ma satolapna, ai ndang da bah, ndang boi herma-herma. Tong do ingkon mandok mauliate huria tu parsermonan ma. Oh i do ate, tabian on dipasahat Sintua Nainggolan dope, ai ndang adong dope kelasna si, inda, i do manggohi na gok na mantong anu parhalado ningku, ingkon disermon do. Ate. Nah, ndang dipasahat amanta Silaen dope ala hubereng pas dison kan. I do. Amanta Silaen on kan dipasahat do tingki kendaraan sada. I do. Ala ni sihol ni roha ni amang Silaen on, sai naeng do pabereng-berengonna na lelengna i. Sai naeng do ala sihol ni roha ni imana, bagaimana juga ini barang tetap lestari. Alai na rohangku masitupa-tupa do tondi nuaeng sian jamita on. Boi do pabereng-berengonmu i amang Silaen, arta na pinasahatmi lam marbungaran ala nunga dipangke huria i tu na lobi na imbaru. Amen. Disi do. Asa boha pangkeon ni angka naposo ni Tuhan i ma on, mandulo tu jabu ni amang Silaen, mandulo tu jabu ni ketua seksi Ama, mandulo angka partangiangan, baru sip ma. Ala boha, dipabereng-bereng Tuhan i do hita nuaeng parlangitanna i boha do tutu. Pola 20 juta dope, hape 10 juta nai. Nah, hape nga lehon amang Silaen sepeda motorna, paling-paling laku non 5-7 juta, antong songon dia ma. On ma sitangiangkononta. Sai na au pe ndang hulehon dope i. Tontu kan ketupahanku di otik so sadia. Ndang holan pasombuonmuna seksi Ama on tusi, daong. Ai ndang na holan Ama non laho mamboan i. Inanta boru Pakpahan pe non dohot do mamboan i kan, mauliate ma di seksi, di punguan Ama, punguan Ina Debora dohot parari Kamis. Nga hubereng hami dohot do hau manumpahi. Nga nanger. Ai molo sude hita manumpahi angka amang, dampaknya luar biasa do. Luar biasa. Molo sude do manumpahi. Sude manumpahi 1.000 perak be molo 1.000 halak manumpahi, 2.000 halak, sangat dahsyat, luar biasa amang. Alani i angka amang na hinaholongan, berubah itu tidak boleh sekali. Ate. Tapi perubahan itu harus terus-menerus. Ingkon sun denggan ma hamu ninna, songon amamuna na sun denggan i. Kita harus menjadi sempurna dan makin sempurna seperti Kristus yang sempurna itu. Alani i do tu hita saluhutna, nang tu angka remaja naposo bulung, dipasu-pasu Debata ma hita angka amang inang, mengarah kepada perubahan yang lebih baik sehingga kita menjadi ciptaan yang baru di dalam Tuhan. Ya, poros kontrol dari kiblat kita firman Tuhan. Dipasu-pasu Tuhanta ma panitia pembangunan, pos roham, amang, sagala. Dipaborhat tangiang do hamu. Maju terus, dan Tuhan akan memberkati seluruh panitia. Hita pe angka amang inang, tatangiangkon ma nasida ganup ari di binurunta ganup, saleleng adong dope dilehon Tuhanta angka pasu-pasu, talehon satolap ni gogonta. Dipasu-pasu Tuhanta ma nang amang Sitanggang dohot inang songon i nang pinompar, di ganjang ni umur na pinasahatmuna. Diala jangkon hamu do i 70 taon. Dipasu-pasu Tuhanta ma nang amang Sitanggang di tonga-tonga ni saluhut pardalanan ni keluarga. Jala mangkirim do hamu di angka pinompar. Ditangiangkon ma tong asa dipasahat i hombar tu lomo ni rohana. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Jahowa, na tongtong marmahani ngolunami. Di hatam na mamangkulingi hami, mansai las rohanami ale Tuhan, ala dipaingot Ho hami, asa buha roha, pingkiran, pangalaho nang parsombaonnami. Ndang muba parsaoran molo ndang muba dirinami. Alani i hamubaon i tutu ingkon humulai hami do sian dirinami. Berubah secara pikiran, berubah secara spiritual, haporseaon, ngolu na songon i ma hami ale Tuhan na naeng topaonmu. Jala di bagasan tondi na songon i hami mamiakkon dirinami gabe jolma na mandok mauliate di saluhutna. Mandok mauliate ma hami di saluhut hapasupasu na pinasahatmu ale Tuhan di rumah tangganami, di angka parsaorannami, di angka persekutuannami di tongatonga ni huria, nang di angka pardalanan ni ngolunami. Alani i, sude ma hami ro tu adopanmu ale Tuhan. Jala sude ma hami Tuhan berkomitmen, baik hami songon angka parhobas pelayan, songon angka ruas ni huria, ingkon hinsat ma hami patuduhon perubahan i. Ala huhilala hami do Tuhan, kami berbeda karena kualitas, kami berbeda karena Kristus. Alani i pangke ma hami Tuhan tu angka dalan na nihalomohon ni roham. Tarlumobi pangke ma panitia pembangunan na naeng dipabangkit naposom marhite persekutuan sadari on. Ndang ulaon na mura i ale Tuhan. Ala dipangke Ho do angka panitia on Tuhan laho marhobas, laho pajongjongkon inganan simanjojangmu, manangiangkon, mangajari angka dakdanak na metmet sahat tu na magodang, secara khusus pembangunan gedung sekolah minggu na naeng sibangunon di pigapiga taon tu na mangihut. Alani Tuhan, Ho ma na margogoihon nasida. Ho na margogoihon sude angka ruas ni huriam, asa sude hami laho masitungkoltungkolan, saling menopang, satolap ni na boi hupatupa hami ganup patupaonnami ma i. Ndang adong sere perak nang di hami, alai gogo nang angka pingkiran tarlumobi tangiang pasahatonnami tu adopanmu. Ale Tuhan, dison ma hami marsigantung mangalualu tu Ho saluhutna. Marhite punguan seksi ama na niuluhon ni amang Marpaung Ompu Kembar. Tutu ale Tuhan, di bagasan angka keterbatasan do huria on laho mangadahon sada unit kendaraan sepeda motor na naeng sipangkeon ni angka naposom tu angka parlojongon marbarita na uli. Tutu ale Tuhan, diboto Ho do keterbatasan i. Jala dibege angka ruas ni huriam do Tuhan di keterbatasan i. Ho ma Tuhan na mamboan hitarontok ni angka amanami, inanami. Molo tung pe ditodo hami laho manumpahi i, otik so sadia. Asa boi non i di bagasan minggu-minggu on ale Tuhan terrealisasi. Asa unang tarambat angka naposomi laho manghobasi. Secara khusus Tuhan, adong do kendaraan na saleleng on. Alai tutu nunga tung mansai leleng kendaraan i na pinasahat ni keluarga ni naposom amanami Silaen boru Pangaribuan. Jala naeng margante ma i Tuhan tu na ummuli, ala marhite nasida do dipasahat tu huria on di angka tingki na salpu. Jala sihol roha ni huria on ale Tuhan laho mambaen peremajaan, laho mambaen na dumenggan marhite na pinasahat ni nasida. Marhite Tuhan, pasupasu ma keluarga i naung pasahathon i. Jala tung molo ungkap roha nasida Tuhan laho manumpahi, laho mangalehon na imbaru, asa tung boi gomos angka naposomi marbarita na uli marhite pambahenan nasida. Pasupasu ma na niula ni tangan, na niula pingkiran nasida. Secara khusus inang pardihuta ni amanang Silaen, inang boru Pangaribuan. Boi tutu di bagasan na hurang hahipason simanjojak dohot pamatang ni inanami on. Na rap dohot hami nuaeng, pasupasu ma Tuhan. Jama ma pamatangna i. Pasupasu ianakhonna na dua. Asa tongtong di bagasan pangaramotionmu keluarga i sahat tu angka tingki na mangihut. Dohot angka keluarganami na ro nuaeng di bagasan tingki on, na ungkap manumpahi, asa tung boi Tuhan masipatomuan angka roha, pingkiran nang pambahenan. Ale Tuhan, tung gomos do tangiangkonnami tu angka na marsahit naung ro nuaeng di bagasan tingki on dohot na so ro pe. Secara khusus nunga dihatindangkon panindangion di tongatonga ni punguannami on. I ma inanami secara khusus Nyonya Tambunan boru Rajagukguk. Ale Tuhan, las rohanami di naung ro nasida marsaor dohot hami di parpunguan di bagas joro on. Pasupasu ma Tuhan masa proses pemulihan. Na boi tutu ngernger hilalaonna i, ala tongtong do Ho na gabe sumber ni hamalumon na adong di hami ganup. Hami pe Tuhan na ro nuaeng na so boi hugoari hami sada-sada, na peak di podoman, di pemulihan nang di rumah sakit, tu Ho ma hupasahat hami daging nang tondi ni angka dongannami i. Ale Tuhan, dison ma hami mandok mauliate di saluhutna nang angka siulaon ni huria on tu angka tingki na mangihut. Asa ajaranmu hami Tuhan mandok mauliate tu Ho di saluhutna. Jala i do angka jamita na hubege hami di punguan naung marjamita di bagasan tingki on. Asa huajarhon hami saluhutna angka na denggan tu sundut na umposo. Asa unang mandimbil nasida sian hasintongan. Alani Tuhan, ingkon tongtong do tutu burju hami. Molo siihuthon Ho do hami, unang be huula hami angka na so dihalomohon ni roham. Asa gabe jolma na imbaru hami di bagasan Ho. Amen. Tapuji ma Tuhanta, marhite na marende hita, 724. Tuhan, baen ma ngolungkon. Tapasahat ma pelean na uli tu jolo ni altar dohot pelean khusus tu pembangunan gedung sekolah minggu. Huria ni Tuhanta, saluhut ma hamuna amanami, inanami, huria ni Tuhanta HKBP Bonang Indah. Di tingki on las rohanta, ala sada keluarga sian tongatonga ni ruas ni huria HKBP Bonang Indah on tolhas tu gok umur 70 taon di tanggal 22 Juli 1955 naung salpu. I ma Amang Marojahan Sitanggang, sian Wijk Jerusalem. Songon naung ditotophon di rapot ni hurianta, ganup ruas ripe naung gok 70 taon, pasahaton ni hurianta ma ulos gok umur 70 taon tu nasida mardongan tangiang. Anggiat dipargogoi Debata nasida di ari hatutuana. Salani ma di bagasan tingki on, tingki na marende hita, sian Buku Ende 201 sahat tu ayat 2, di ayat 2 on, jinouhon ma Amang Sitanggang, rap dohot inanta soripada, songon i nang diuduthon ni angka pomparanna di pudina, tu jolo ni altar on. Tapuji ma Tuhanta, marende ma hita sian Buku Ende nomor 201 sahat tu 2, na martungkot serial. Hamu dongan na hinaholongan, dihalason jala dihamauliatehon huria on do denggan basa ni Debata na patolhashon hamu gok umur 70 taon, Amang M. Sitanggang. Hata ni Debata na tarsurat di Psalmen 90 ayat 10 mandok: Ariari ni taonnami intapmi 70 taon do i. Jala molo marhagogoon situtu deak i do 80 taon. Jala hinadenggan nasida do hangaluton dohot halojaon. Marondolhon tu hata i pasahaton ni huria on do tu amang natuatua i ulos gok umur 70 taon. Mardongan tangiang, anggiat dipargogoi Debata jala diramoti hamu di ari hatutuamuna, na marhinadengganhon hangaluton dohot halojaon. Di hamu dongannami, di amang natuatua i, Amang M. Sitanggang. Huria on marlas ni roha, jala jamita na mangolu ma on. Molo pinasahat ni huria on pe ulos naung gok umur ni damang. Alani i dipargogoi jala diramoti Debata ma hamu di ari hatutuamu on. Dipahot ma haporseaonmu sahat tu ujungna, nang pe di bagasan halojaon dohot hangoluton. Amen. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jesus Raja ni huria, mauliate rohanami di Ho ala diloas Ho amanami M. Sitanggang. Naung tolhas ibana sahat tu umur 70 taon. Ale Tuhan, dihobasi ibana do satolap ni gogona di tongatonga ni sada kepala rumah tangga, laho manghobasi Ho di sude panggulmiton ni ngoluna. Mauliate ma Tuhan, dipatongon Ho nang angka na boi mambahen las roha ni ibana. Na tongtong didongani, ditangiangkon, dipargogoi, ina soripada dipasahat Ho, inang boru Pangaribuan, rap dohot anak dohot parumaen nasida. Asi ma roham, lehon ma Tondim na badia i margogohon naposomi, mamparsahalai dohot mamparbisuhi, asa polin dibaritahon nasida barita na uli di tongatonga ni keluarga. Boi tongtong marsaringar dope hatami di tonga ni keluarga, asa tongtong las udut lehononmu hahipason, hatoguon dohot hiras ni roha laho mangaradoti sude ulaon nasida. Tumpahi ma saluhutna niula ni naposomi. Ramoti jala pargogoi nang inanami dison laho manangiangkon dohot managam angka pasupasu sipasahatonmu dope tu keluarga ni amang Sitanggang dison. Jala tongtong ngoluna marparbue di roha dohot di ngolu di tongatonga ni huriam HKBP Bonang Indah. Jalo ma tangiangnami on marhitehite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 262, Jahowa Tuhanki. Huria ni Tuhanta, nuaeng masuk ma hita tu acara pelantikan panitia pembangunan gedung Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. Siala ni i tapuji ma Tuhanta, marende ma hita. Rap dohot hatigoran. Hamu angka amanami, inanami saluhut ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhan Jesus Kristus. Di Minggu sadari on, pabangkitonta ma panitia pembangunan gedung sekolah minggu ni huria HKBP Bonang Indah on. Siala ni mardomu tusi, tabege ma jolo surat keputusan SK sian pimpinan jemaat Pendeta Resort HKBP Bonang Indah, Distrik 21 Banten, dohot manjahahon goar-goar ni panitia pembangunan gedung sekolah minggu na jinahahon ni sekretaris ni hurianta Amang Sintua R. Nainggolan. Surat keputusan nomor 058/SK.PBB/D 21/H1/SK/7/2025. Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, berkedudukan di Perumahan Dasana Indah, Kabupaten Tangerang, tentang panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Bonang Indah yang berkedudukan di Perumahan Dasana Indah, Tangerang, menimbang perlunya membentuk panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah di tahun 2025. Memperhatikan, satu, program kerja dan anggaran tahun 2021 HKBP Bonang Indah. Dua, keputusan rapat jemaat HKBP Bonang Indah pada tanggal 23 Maret 2025. Tiga, keputusan rapat majelis tahbisan HKBP Bonang Indah pada tanggal 29 2025. Memutuskan, menetapkan, mengangkat nama-nama yang tersebut dalam lampiran surat keputusan atau ketetapan ini menjadi panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah dengan tugas utama antara lain, satu, membangun gedung sekolah minggu atau menyatukan gedung A dan gedung B. Dua, pengembalian dana talangan. Tiga, mengupayakan pencarian dana untuk menunjang tugas utama panitia pembangunan pada poin 1 dan 2. Masa kerja panitia berlaku terhitung sejak ditetapkannya surat keputusan dan ketetapan ini dan hingga terlaksananya tugas utama panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah. Demikian surat keputusan ketetapan ini dikeluarkan, dan jika ada kekeliruan akan ditinjau kembali dan diperbaiki seperlunya. Surat keputusan ketetapan ini diberikan kepada panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah yang namanya tercantum dalam lampiran surat keputusan ketetapan ini untuk dilaksanakan dengan sepenuhnya dan rasa tanggung jawab. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 3 Agustus 2025, HKBP Bonang Indah, tertanda tangan Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus, S.Th., M.M., Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, dan tercap. Tembusan, satu, Majelis Tahbisan HKBP Bonang Indah. Dua, pertinggal. Annon molo dung dijahahon hami lampiran SK on, pinangido ma angka goar-goar ni panitia na hugoarhon hami asa ro ma nasida tu jolo. Lampiran dan SK nomor 058, SK PPB/D 21/H1/SK/7/2025. Susunan Panitia Pembangunan Gedung Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah. Pelindung, Praeses HKBP Distrik 21 Banten. Penanggung jawab, satu, Pendeta Resort HKBP Bonang Indah. Dua, Pendeta Fungsional HKBP Resort Bonang Indah. Tiga, Majelis Tahbisan HKBP Resort Bonang Indah. Penasehat, Satu, Amang Robert Antoni Tambunan, S.H., M.H. Dua, Amang Sintua Togu Manaek Pasaribu, S.E. Ketua, Amang Nanti Sagala, S.E., M.M. Wakil Ketua, Amang Calon Sintua Raples Herianto Pasaribu, S.Pd. Sekretaris satu, Inang Sintua Deni Jaya boru Rajagukguk, S.Pd. Sekretaris dua, Amang Calon Sintua Edwin Sabam Silitonga. Bendahara satu, Amang Ronald Ridwan Parulian Sitompul, S.E. Bendahara dua, Amang Haotan Ritonga. Seksi Dana dan Usaha. Satu, Amang Toni Butarbutar, S.H., M.H. Dua, Inang Sintua Rapta Dina Rotua boru Sipayung. Tiga, Amang Rimbun Mario Martin Manihuruk. Tiga, Amang Calon Sintua Tolhas Marisi Pangidoan Simamora. Lima, Amang Calon Sintua Rihat Hamonangan Ritonga, S.H. Enam, Amang Sintua Humiras Simbolon. Tujuh, Amang Hotnar Labbas Manullang. Delapan, Amang Calon Sintua Daniel Parman Ruben Sitorus. Sembilan, Amang Bangun Silaen. 10, Amang Calon Sintua Roiner Landiasi Siringoringo. 11, Amang Calon Sintua Hardi Parlinggoman Dolok Saribu, S.M. 12, Amang Robert Henry Hutapea, S.Si. 13, Amang Peri Alexander Sidabutar. 14, Amang Calon Sintua Hendra Parasian Sirait. 15, Amang Hari Butarbutar. 16, Ketua Seksi Ama. 17, Ketua Seksi Parompuan. 18, Ketua Seksi Naposo. Seksi Pelaksana, Amang Sintua Haholongan Saragi, S.T. Pembangunan fisik, sada, Amang Tumpal Burju Parlaungan Simanjuntak, S.T. Dua, Amang Calon Sintua Herbin Pangaribuan. Tolu, anaknami Gilbert Alexander Hutagaol, S.Ar., arsitek. Legalitas atau perizinan, Inang Dianti Tumiur boru Lumban Raja, S.H., M.Kn. Humas, Amang Sintua Wilter Sihombing. Publikasi dan dokumentasi, satu, anaknami David Ronaldo Purba, dohot sude tim multimedia HKBP Bonang Indah. Konsumsi, satu, Inang Sintua Kristina boru Naibaho, dua, Inang Calon Sintua Rosma Hiyama boru Situmorang, tolu, Inang Calon Sintua Redinse boru Sidabutar. Seksi keamanan, sada, Amang HKP Parman Bernike Maralo Nainggolan, S.H., M.A. Dua, AKP Amang Salomo Hasiholan Lumban Tobing, S.H. Tolu, Amang Johnson Firdaus Sinurat. Ditetapkan di Bonang Indah pada tanggal 3 Agustus 2025, HKBP Bonang Indah, tertanda tangan Amang Pendeta Haris Tanda Huria Sitorus, S.Th., M.M., Pendeta HKBP Resort Bonang Indah, dicap. Mauliate ma di amang sekretaris di hurianta. Nunga dijahahon nangkin surat keputusan taringot tu panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Sude panitia na ro di bagasan tingki on dohot na so ro ala ni angka partingkian, siala ni i ma hamu angka amanami, inanami, remaja naposo bulung, panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah. Nunga jongjong hamu nuaeng di langgatan ni huria on, di adopan ni Debata dohot disaksihon ruas ni huria. Na manungkun ma ahu tu hamuna. Na olo do hamu mangula ulaon panghobasion, Panitia Pembangunan Gedung Sekolah Minggu HKBP Bonang Indah, songon naung binegemuna nangkin, molo na olo do hamu, dok hamu ma. Ahu Pandita Resort HKBP Bonang Indah, Distrik 21 Banten, mangasahon asi ni roha ni Debata. Hupabangkit ma hamuna panitia, panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah, marhite-hite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia. Hupabangkit ma hamu gabe panitia pembangunan di huria on, secara khusus gedung sekolah minggu. Dipasu-pasu jala dipargogoi ma hamu mangulahon angka ulaon panghobasion i sadari on sahat ro di ujungna. Amen. Hamu dongan sahuria, jangkon hamu ma nasida naung dipabangkit di bagasan tingki on gabe panitia pembangunan gedung sekolah minggu HKBP Bonang Indah. Jala masiurupan ma hamu di bagasan hasadaon ni tondi patulushon ulaon ni Tuhanta i. Sude ruas. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Jesus Raja ni huria, mauliate ma rohanami di Ho, ala diloas Ho do angka amanami, inanami, remaja naposo bulung, laho mangula ulaon naung pinasahat di nasida di bagasan minggu on, parhobas manghobasi pembangunan gedung sekolah minggu na naeng sipangkeon ni sundut na umposo tu angka tingki na mangihut. Pangke ma Tuhan panitia naung dipabangkit di bagasan tingki on. Asi ma roham, lehon ma Tondim na badia i margogohon sude angka panitia, mamparsahalai dohot mamparbisuhi, asa tongtong lehononmu nang hahipason, hatoguon dohot heras ni roha, laho manghobasi ulaon i baen sangap di goarmu. Pasupasu ma nang angka keluarga. Pasupasu ma ruas ni huriam on sian mulai na metmet sahat tu na magodang. Asa sude na pinatupa ni huria on, i ma na naeng pangkeon laho paherbanghon harajaonmu di tongatonga ni portibi on. Marhite asi dohot holong ni roham, pinuji ma Ho, olat ni on sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Laos di bagasan tingki on ma pinasahat hata sian mewakili panitia. Jadi dongan panitia, boi ma hundul. Oh iya, silakan. Horas ma di hita saluhutna amang inang. Sahali nai, horas ma di hita. Puji syukur pada Tuhan, mauliate ma di Tuhanta, boi hita marpungu di bagasan tingki on, i ma ari na denggan, na markebaktian sian nangkin sahat tu saonari. Jadi, saonari, au tegang, jadi asa ruas pe unang tegang, coba kita cek absen dulu ya. Ya. Molo hudok annon dongan hamu ina, ialusi hamu ma annon, idukung hami do panitia. Ya. Kita tes dulu. Horas inang. Salah, salah, salah ya. Konsentrasi dulu. Horas di hamu inanami. Bagus. Na paduahon, ama, molo ama tong, molo hudok annon horas di hamu amanami, hami lebih mendukung panitia. Coba kita tes dulu. Horas di hamu amanami. Ya. Naposo, naposo ada nggak naposo? Suaranya mana naposo? Di atas. Ada naposo? Ada naposo nggak? Kalau nggak ada, ya viralkanlah ya, viralkanlah panitia. Gitu ya naposo ya, zaman sekarang. Oke, Amos, viralkan ya. Baik. Tu parhalado nami, molo hudok horas amang parhalado nami, aha ma alusmuna annon? Horas ma di hamu sude amang parhalado nami. Sahali nai tu parhalado nami, ndang sude dope mandok. Horas ma di hamu amang parhalado nami. Ya. Ya, jadi, ala godang do materi on, jadi hira-hira 20 menit ma ate. Alai huringkas ma annon, cukup 5 menit, ya. Oke. Jadi, tabereng ma jo di layar. Boi do tahe, tarida? Ya, bisa. Ada tangan di situ banyak. Godang isi tangan. Hira aha ma maksud ni on? Talean ma tanganta mendukung asa jadi bangunan i. Hira i ma intina. Lanjut, next, Pak Amos. Amos. Ya, perlu kami campur-campur bahasa Indonesia ya, jadi ala presentasi agak susah berbahasa Batak. Jadi latar belakang pembangunan ini perlu perhatian khusus untuk pelayanan anak remaja, ya. Ruang ibadah saat ini untuk 120 orang masih sempit. Lalu gedung B potensi banjir karena ada di bawah jalan raya. Dokumen formal nga idok, ada di SK juga tadi dari Perhubungan bahwa hasil program huria pada rapat 23 Maret 2025, pembentukan panitia pembangunan gedung sekolah minggu. Ya, itu dokumen formalnya. Lanjut, next. Tujuannya adalah menyediakan tempat ibadah yang nyaman dan luas. Sebisa mungkin nanti ada kedap suara, sebisa mungkin ya. Lalu menciptakan fasilitas yang lebih baik. Ya. Menyatukan gedung A dan B, biar space-nya bisa lebih leluasa. Meningkatkan kapasitas daya tampung, ya. Pengadaan gedung serbaguna. Jadi nanti ruas kita tidak, bila ada untuk melakukan 3M, 2M, dan M yang lain, ya, bisa di bawah, bisa di atas. Nanti kita lihat mimpi kita ada berikutnya. Lanjut. Ya. Rencana pembangunan. Yang dibangun luas tanah 102 kali 2 unit rumah menjadi 204 meter, dikali 2, 408 meter kuadrat, ya, dua lantai yang akan dibangun. Tentu mendapatkan izin dan IMB dan dari lingkungan. Jangka waktu kita perkirakan 2 sampai 2,5 tahun, ya. Desain terlampir, layout terlampir, RAB terlampir. Lanjut. Ya. Ini dia, Build Our Dream. ya. Kita bangun mimpi kita untuk menjadikan gedung ini RAB sekitar 2 sampai 3 miliar, ya. Itu baru estimasi kasar, estimasi kasar. Jadi nanti yang menghitung sebenar-benarnya adalah nanti profesional untuk ditenderkan. Nanti pembangunannya bertahap, bisa satu tahap, dua tahap, sampai tiga tahap, sampai finishing. Tidak mungkin kita tunggu dulu sampai penuh baru dibangun. Next. Ya, mungkin nggak kelihatan ya, tapi inilah gambarannya, lantai 1, lantai 2. Lantai 1 yang sebelah kiri, kiri saya, lantai 2 sebelah kanan saya. Oke, sana. Ya, jadi nggak kelihatan gambarnya memang karena tidak bisa. Jadi di lantai 1 ini ruang sekolah minggu, administrasi dan ruang pendeta. Di atas kalau bisa rumah dinas dan aula. Ya. Jadi di ruang tengah yang di lantai 1 ini nanti sekolah minggu di situ berkumpul, ibadah bersama, lalu nanti dibagi kelas. Ya. Bisa di-zoom. Tapi ini lantai 1 ya. Lantai 1, ya. Oke. Lantai 2 di-zoom dulu. Nah, ini nanti ruangannya lebih luas di atas. Ini dua lantai. Lanjut. Ini RAB-nya, rencana anggaran biaya bangunan. Ini masih estimasi juga, masih estimasi karena belum terlalu detail. Nanti detailnya bisa ke proposal. Bangunan sekitar 2 miliar, isi dan perizinan dan lain-lain, dan jasa profesional, arsitek dan yang lainnya, kita perkirakan 1 miliar. 3 miliar ini semua uang dolar semua, ya. Jadi estimasi, ya. Jadi final desainnya bisa jadi berubah dari yang tadi, bisa jadi tetap, nanti akan difinalkan lagi dengan tim parhalado, penasehat dan panitia. Sebenarnya kebutuhan kita apa, jangan berlebih, jangan kurang. Itu sasarannya. Lanjut, RAB sudah. Sumber dana bisa kelihatan ya, bisa kelihatan dari Amang Inang, bisa kelihatan. Ya, bisa. Jadi saya malah nggak bisa lihat, malah ya karena kecil di sana. Saya, maaf, saya ke sini ya, membacakannya. Ini juga sebenarnya terlalu detail, tapi nggak apa-apa, biar kita ada bayangan bagaimana mendapatkan 3 miliar ini, ya. Seperti tadi aja, nggak usah, seperti tadi aja, Amos. Ya. Jadi kita urutkan dari yang terbesar, bisa dari internal dulu, ada internal, ada eksternal. Persentasenya 47 dan 53%. Jadi tetap sebisa mungkin ya sama-sama lah, masih di range yang sama. 500 juta dari Malam Dana, peserta pembangunan sekitar 350 juta, amplop pembangunan. Amplop pembangunan itu nanti, itulah tupak kita, tupak kita dari semua ruas. Kalau kita ke gereja ini ada amplop pembangunan, nanti teknisnya berikutnya. Jadi tidak dipatok tok-tok ripes seperti tahun kemarin yang berlalu 2 juta. Kalau kita lakukan begini bisa lebih dari 2 juta mungkin, bisa kurang. Itu bagaimana dari setiap ruas, ya. Lalu dari donatur, ya, donatur nanti, donatur internal juga, bazar, ada komitmen panitia, ada souvenir. Souvenir nanti contoh e-money, e-money kita cetak, mungkin gereja ini atau gedung sekolah minggu ini menjadi e-tol atau untuk buat parkir. Kalau bisa lima beli satu keluarga udah dapat 500.000, sekitar 70.000, kosnya 30.000, udah dapat 350.000, contoh, ya. Lanjut, kita ke eksternal, sumber dananya dari kupon, proposal eksternal, kupon itu, kupon begini, jadi kupon itu setiap kita ruas, contoh, kita satu keluarga ada empat, bapak, ibu, anak dua. Anak dua yang sudah bolehlah, yang kuliah, boleh yang bekerja, semua membawa kupon ini. Membawa kupon ini, ya, ditawarkan, semua dunia ini harus tahu bahwa kita membangun. Karena gereja lain juga seperti itu. Bukan hanya kita. Ya, jadi kita tetap harus menggarap dari luar, berupa kupon. Kupon yang bisa secara bersentuhan langsung semua ruas terlibat, ya. Proposal biasa ada, kita perkirakan A 10 juta, A 5 juta, dan lain-lain. Ada kontribusi anak huria. Jadi anak huria ini anak huria yang sudah tidak di gereja ini, ya. Mantan naposo, manna, dan mantan sekolah minggu yang pernah merasakan bergereja di sini harusnya bisa menyumbang untuk gedung sekolah minggu, harusnya, ya. Kita libatkan juga koor, bukan koor ya, kategorial ama, makanya tadi disemangati dulu ina, semangatin dulu ama, naposo, bagaimana kontribusinya untuk menyumbang membangun gereja ini. Caranya bisa dipikirkan masing-masing. Jadi yang sederhana, yang paling biasa adalah kunjungan koor ke gereja, contohlah gereja Jalan Jambu kalau bisa, ya, ke Pulo Mas atau Rawamangun, nah, itu bisa 10 juta dapatlah contohnya, ya. Nah, kita nanti, siapa yang punya referensi yang bisa langsung masuk ke sana, itu yang kita harapin. Ya, proposal gereja ke distrik kalau ada ya, saya tanya itu, ini informasi dari Inang Boru Rajagukguk Sintua bahwa gereja juga bisa disampaikan proposal, kita anggap 500.000 kali 30 gereja contohnya, ya. Ini sumber dana. Jadi sesuai yang dibutuhkan 3 miliar, tadi anggarannya 3 miliar. Lanjut, Amos. Ya, pelaporan akan dilaporkan setiap minggu seperti sekarang, untuk alat transparansi dan kontrol, ya. Jadi apa pun yang masuk dan keluar dilaporkan. Lanjut. Ajakan, ajakan buat semua ruas atau jemaat, mari dukung doa, ya, kepada Tuhan agar pembangunan ini dapat terealisasi. Ini bukan pekerjaan ringan, ini bukan dana yang sedikit. Ini baru pertama kali kita punya mega project lah, saya bilang, di gereja ini 3 miliar. Ya, dukungan moral tentunya, dukungan semangat untuk panitia. Ya, dukung doa, dukung dana. Doa kepada Tuhan, dana adalah action, ya. Donasi langsung sudah ada di belakang, minta nomor rekening. Sebentar ya, Pak, udah minta nomor rekening di belakang nih. Amang di belakang sudah minta nomor rekening. Rekeningnya mana? Udah. Sebentar, sebentar. Ya, nanti ada. Ya. Donasi langsung menjalankan kupon, ya. Kupon juga nanti akan dibuat dalam waktu dekat. Sebentar ya, sebentar, nanti kupon itu sudah ada, ya. Nanti A 20.000 atau 25.000, sebentar, sabar ya, Amang yang di belakang ya. Tadi minta kupon udah. Oke. Ya, kami mohon juga, Amang Inang, referensi. Referensi itu sangat perlu. Contohlah, contoh Amang Simamora lah, saya contohkan. Kalau ada kenalan di Pemda atau di perusahaan atau apa yang biasa mendonasikan ke gereja, ya, target man, itu salah satu target man, seperti itulah, ya. Hujan, ya. Oke. Hujan berkat, ya. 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 Ya, lanjut, sudah. Ini satu lingkaran yang tidak putus. Bisa terlihat, Amang Inang? Bisa terlihat, ya? Ya, kalau kita simpulkan tadi, semua yang ada di depan, di belakang, gereja ini boleh terbangun atas kehendak Tuhan, ya. Karena doa-doa kita juga, tentu ada izin desain, ya. Harus ada dana 2 sampai 3 miliar, ya. Ada, saya malah nggak lihat yang sini, ya. RAB, teknis dan izin harus, memang izinnya harus lengkap. Sumber dana dari donatur sangat diharapkan, dan satu lagi, dos ni roha. Jadi, kita dalam satu perahu, ya, sama-sama mendayung ke kiri dan ke kanan agar tidak oleng, ya. Dos ni roha, dos ni roha ma hita membangun, dan partisipasi ruas. Jadi, sude ma hita ruas berpartisipasi, berkontribusi, dengan doa, dengan dana tadi. Lanjut. Ya, ini di ujung sudah hampir penutup. Sudah hampir penutup ya, Mas ya. Ya, ini kata-kata bijak lah dibilangnya. Sudena taula ma pangkirimon tu Debata. Oke. Mari kita jadikan pembangunan gereja ini menjadi wujud kasih nyata terhadap gereja. Membangun gereja butuh komitmen dan dari setiap pihak, ya, pihak parhalado, panitia, dan ruas. Bahasa Batak, animata pagabe tumodalhon sitadoan, ulaonta ma na gabe molo hita marsipaolo-oloan. Oke. Tampakna do tajomna, rim ni tahi do gogona. Aek godang aek laut, dos ni roha. Ya. Ndang adong mangalo dos ni roha. Sude molo boi do nian nang pe borat ulaon i. Jadi songon na marpesta hita ate. Molo marpesta, pangoli anak, pamuli boru, sude do manumpahi. Jadi sude do hita ruas manumpahi. Jadi tabereng pembangunan berikan, tabereng pembangunan berikan. Ya. Mauliate godang ma di amang dohot inang dohot naposo bulung. Lanjut, masih ada lagi? Mauliate. Udah mauliate ya. Berarti nggak sampai 20 menit. Saya cuma waktu tadi 5 menit ya. Jadi asa taingot ma sinangkin muse na parjolo i, ulakhon muse sahali nai, boha di hamu inang, ialusi hamu nangkin, boha do. Horas inang, inanami. Sahali nai. Horas ma di hamu inang. Di hamu amanami, horas ma di hamu amanami. Parhaladonami, horas ma di hamu parhaladonami. Mauliate ma di hita saluhutna, Tuhan ma na mangaramoti. Amin. Amin. Ya. Ya, dison ma jo amang sagala. Iya, jadi di hamu angka amang inang, tong ma tabereng nangkin, nunga tor langsung dibaen angka gambar dohot pendukung, tontu sada pangkirimon, asa ni godang ni angka tangan nangkin, sada gambaran do i torop do hita angka amang inang. Tarlumobi manangiangkon, jala boru ni sahat tu angka tingki na mangihut, 2 sahat tu 3 taon ate amang sagala. Siala ni i, nunga tung mansai godang nangkin na tabereng i. Tontu adong do nipi disi na mungkin dohononta apa mungkin. Alai hata ni Tuhanta mandok, ndang adong na so tarpatupa Debata. Amen. I ma ra, hata ni Debata do na gabe kekuatan di hita di tonga-tonga ni saluhutna. Alani i tu hamu panitia, tarlumobi tu amang sagala. Margogo ma amang di tonga-tonga ni saluhut angka na naeng sihobasanta di bagasan tingki on. Siala ni i ma amang sagala, di bagasan tingki on, patujolo ni na 3M, 3M ate. Pinasahat ma tu hamu pin mas ate. Tujolo ma hamu menghadap tu pandita. Ya, i ma amang sagala ate. Jadi on, pin on, ndang boi mago, on patujolo ni 3M i do i. Ate. Margogo ma damang, dohot sude angka panitia, na luar biasa nangkin tu presentase hamu, parhitean ma on. Ala disi do kunci, lambang ni HKBP, berbentuk kunci do i, kuncina firman Tuhan. Dipasupasu Tuhanta ma amang laho manguluhon panitia pembangunan on, baen sangap ni goarna. Amen. Ya, mauliate ma di amang uluan nami, Pendeta Hasitorus. Ini menjadi kode ini. Kode. Harus dibayar ini. Dah. Betul ya, Mang, ya? Nggak ada yang gratis ternyata. Saya kira saya sudah makin ganteng pakai ini, ternyata ada apa di balik apa. Sampai saya. Baiklah. Jadi, ya. Ya, sekali lagi, tadi lupa di atas, di sana, tadi sudah singgung pendeta, poda. Perlu? Mauliate ma di hita. Ya, martopap ma jo hita tu panitia, dalanta laho mangalehon semangat tu nasida di hamu angka amang inang. Jadi, taboan ma tutu di tangiangta angka amang inang. Anggo na tertarik sian bangunan i na parpudi amang sagala, boi ma annon angka donganku pungu nama di ginjang i santai jala manatap bonang indah on ate, sambil minum jus, makan goreng dohot marisap ate. Nah, i do kebiasaan ni ama di. Alai ro pe hami sahali on laho tu ginjang i ate. Ate alana molo 2-3 taon nai ndang mungkin be. Molo tung diajak hamu, diundang hamu, ro pe hami ate. Horas ma di hita saluhutna. Alani i jongjong ma hita, tatutup ma parmingguonta on. Marende ma hita sian Buku Ende nomor 672, holan ayat 1. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata pargogo na so hatudosan, parasi roha na sumurung Amanami marhitehite Tuhan Jesus Kristus. Na mandok mauliate do hami tu Ho sian nasa rohanami, ala diudut Ho hosanami rasirasa nuaeng, jala dijou Ho hami marhitehite barita na uli tu hangoluan na so ra suda. Ditumpak Ho do hami marsonaksonang mangingani ma jala mananginangi hataM na badia i di bagas joroMi. Sai pahot ma di hami ro di pinomparnami jamita na sian hataM. Angkup ni i lehon tu hami siparmahan, tiroi ma huriaM, ai Ho do pangondingan dohot haporusan ni angka na marsitaonon ala ni goarMu. Lehon ma hamubaon ni roha di angka sipelebegu dohot parugamo na asing, Asa saluhut jolma tumanda Ho jala mamuji goarMu. Pasupasu ma saluhut parguru angka na naeng masuk tu harajaonMu, dohot saluhut angka na naeng manghatindanghon haporseaonna, asa tung gabe ruas na mangolu nasida di huriaMi. Tambai ma asi ni rohaM di pamarenta na gumomgom hami, ro di saluhut dongan na pangarajai. Pasupasu ma saluhut angka martohonan di bagasan huria on. Parbadiai ma dohot na mardongan saripe. Sai parrohai ma nasida mangajari angka ianakhonna na nilehonMi tu nasida be. Pasupasu saluhut pangomoan dohot ulaon na ture. Padao ma sian hami torutoru na tama hian mangonai tu hami, jala lehon udan dohot las ni roha di tingkina be. Apuli ma saluhut na mabalu dohot dakdanak na so marana so marina, ro di saluhut angka na marsahit, angka na pogos dohot angka na di bagasan pangunjunan. Patuduhon ma tu nasida rohaM na marasi i, asa diboto nasida pasangaphon goarMu na badia i. Urupi ganup na tarsosak, ale Sipangolu hajolmaon. Padungo ma hami marhitehite sian Tondi Parbadia, asa hobas hami di hasusunan ni bohalnami. Sai pargogoi ma hami asa huhabiari hami Ho saleleng hami mangolu. Ia mate hami, asa tongtong mian hami di bagasan asi ni rohaM. Maradian hami di bagasan dameM, jala mulak mangolu hami ala ni hagogoonMu, laho manean na nihirim ni rohanami hian, i ma hasonangan salelenglelengna, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu. Sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami ni dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Jalo ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amin. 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 Terima kasih. Selamat hari Minggu.